tänaan ei vaja siis teha vigade parandus. Kohtumine siin Sportland Arenal on alanud Premium Liiga 29. vooru tabeli ülemise otsa. Esimene kohtumine ehk et selles ülemises kuuikus 29. voorus veel mängitud ei ole. Beglerašvili tsenderdus, Baturins püüab kindlalt. Kes sööd tagasi keskele, Putinjaninile, sööd kasti Robert Kirsile, Šarnin on seal ja Kirs lööb, aga lööb mööda selles olukorras. Beglerašvili liigub keskele, tõste madal, pehme, puja, seal on Vašjukil võimalus. Ja sööd Kirsile, Kirs peale löök ja pall käib postis ära. Vašjuk liigub ise keskele, sai seal Aleksandr Dmitrovist päris hõlpsalt mööda. Beglerašvili jätab ja paremal äärel on Roosnov täiesti vaba, madal pall, uuesti kasti, Beglerašvili peale löök ja värav Levadia asub juhtima 22. minutil. Ning Zakaria Beglerašvili, kes on siiamaani kolm korda kaaslased väga hästi löögile mänginud, aga nendest löökidest näinud, kuidas väravat ei lööda, võtab asjad enda valdusesse, enda otsustada ning otsustab ära ja viib Levadia seda mängu 22. minutil. Volodin mängib karistulöögi kiirelt lahti, Pavel Tõmov tõstab palli trahvikasti, seal Levadia mehed panevad jala vahele, Valner on väljas ja 1-1 on olemas ja Mihkel Ainsalu viigistab 37. minutil ja ebakõla täpselt nagu nädalaega tagasi mängus Nõmme Kaljuga, kui Valner ja kaitsjad ei suutnud ühes olukorras ära jagada tsenderduse eest hoolitsemist, siis ka praegu Valner tuli väravast välja, aga kaitsjad mängisid palli ning see tähendas, et värav oli valveta ja Ainsalu... Mida siis Levadia selles olukorras suudab, seal on ka Vašjuk veel karistala perimeetris täitsa avalt löögil. Beglerašvili lööb ise esimesse, risti proovis seda palli panna, aga seal oli Baturins vahel palli jätkuvalt, trahvikastist lahtine, Pakic klaarib selle ära, peale löök Beglerašvililt ja penalti sellest olukorrast näitab kohtunik Joonas Jaanovits, käega blokeerimine Tallinna Leegionilt, Olberki selle kollane. Vaatame, mida suudab Baturin seda puhku. Beglerašvili ning paneb postipõrkes sisse ja seis on 2-1 Levadia kasuks. 55. minutil taastab FC Levadia oma eduseisu. Ning mänguseis on 2-1 ja no Legion ei ole endiselt rahul selle penalti otsusega. Puri ja Pakic. Pakic läheb ise ja liigub jätkult edasi. Pakicil peale löök. Mis värava paneb Dušan Pakic praegu 76. minutil. Ristnurka tulistab selle palli ja see värav tuli nüüd küll ei kusagilt ja ega Pakicil on täna olnud päris halb päev. Kehvasti on mees mänginud, aga nüüd võtab sellise kahuri oma paremast jalast välja, et ja seal ei ole Karl-Andre Valneril Levadia väravas mitte midagi teha. Levadiale leitakse sealt nüüd Lepistu, kes on tulnud rünnakul appi. Lepistu tsenderdus võtab rikosheti, Baturins tuleb välja ja peab püüdma ja teeb ka seda sinna ette. Ainsalu tõste, pehme sinna ja seal on Šapovalov. Šapovalov viib malli mööda Valnerist, aga peale löögiks ei ole enam ruumi. Valner saab selle karistuslöögi toimetada, paneb selle vastase karistusalasse. Ainsalu lööb selle välja ja nüüd on kohtumine ka lõppenud. Legion saab selle 2-2 viigi Levadia käest kätte. Legionit see tabelis väga palju kõrgemale ei tõsta, aga... Seda küll, et magus see viigipunkt kahtlemata Legionile on.